Sanggar Teruna Jaya, dasar keren. Gue mau penari. Lagi dong. BTW Pak Kepala nggak nari ya, Pak, ya? Pak Kepala Taman Budaya.